rindu, sungaimu jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepada-Mu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Yesus, Yesus, Kau segalanya bagiku. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepada-Mu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Oh, Yesus, Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu menjadi duta kerajaan-Mu. Kuucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu menjadi duta kerajaan-Mu. Kuucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. gereja ku bas wari-wari si reh enda. Momo enda enggo iserken kami, janah banci sinen, janah sada momo penegasen emkap kerna momo pasu-pasu tumbuk kerna anakta Regina Putri Lawrence beru Ginting, Permata Sektor 7, ras simpalna Beni Wijaya Nababan, si nilakoken i bas tanggal 22 Januari 2021 i HKBP Pekanbaru. Enda me momo man banta kerina. Turang ras senina, Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa. IpehagaNa kita alu nepa kita tudu ras tempasNa. Jenari idilona kita jadi temanNa mpekena-kena doni enda. Njagai kiniulin ras kemulianNa subuk i bas dirinta, bage pe i bas kerina tinepa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna kiniulin Dibata si enggo ituduhkenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Tupung kita tedis, mari sipuji Ia, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 1, ayatna si peduaken. I bas doni ni Dibata, i bas perbahanenNa, tangkas ukur, tangkas kata, la kap lit pandangenNa. Tabeh pagi Ia bangku, sinik nari aku pe, kuterapi kerajanku, Tuhan si metehsa e. Jemaat si nikelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktinta i bas minggu enda. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si mpelimbarui tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia guna njagai isi doni. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca man kalak si deban. 2 Timotius 2 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan Dibata, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta, ibabai song leader. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas cuba-cuba. Sangap kap kalak si erna lembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si erna lembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. O kam si latih ras si maba beraten, dahi Bapa iberena pengadin. Bas kesusahen kam pegegehina pe, ras Yesus Tuhanta la kam berne. Sangap kap kalak si erna lembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si erna lembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Perpulungen banci kam kundul. Marilah sipuji Tuhan i bas kiniulinNa man banta. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak, "Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam enggo nepa doni enda seh kal ulina. IberekenNdu taneh si mehuli ingan kami erdahin, dingen ingan kami ndatken pasu-pasuNdu. IlitkenNdu kerangen meratah ras lau si meciho gelah kami mejuah-juah. IbahanNdu deleng-deleng si meganjang, si ngingetken kami kerna kuasa ras kemulianNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kerina tinepaNdu." Sipuji ka Tuhan Dibata arah Kitab Ende-endenta, ibabai song leader. Lias ate ni Tuhanta, e lalap man puji. Ras pe kebenarenNa pebelin lang madi. Kueteh peratenNa ras dosa labo singgur. Enggo tetap jujurenNa si labo banci luntur. Edesken batu mamang, enteguh labo mugur. Bagem kepeken Kam, enggo tetap i bas bujur. Si make pedah Tuhan, e sangap kal nge ia. Bas terang medalina, la ndele pe ukurna. Megedang peratena, meriah ni akapna. Terus pe nahena la abat perdalinna, ban Tuhan pebelinca nai nari seh matena. Mari kita masuk ku bas kinata kegeluhenta i tengah-tengah doni enda si itepa Dibata. Dibata mereken tanggung jawab guna ngusahai doni, gelah manusia nggeluh alu mehuli radu ras tinempa si deban. Arah kiniulin e me teridah kemulian Dibata. Kai ndia si enggo sibahan i bas tanggung jawab si enggo ibereken Dibata man banta? Paksa teneng si menaken. I bas paksa enda, marilah kita mungkuk i adep-adepen Dibata, ngakuken kerina kelepakenta ras kinilangesupenta guna njagai ras pekenakenna doni enda. O Tuhan, ngaku kami kerna dosa ras kelepaken kami, enggo reh cedana doni enda erkiteken kelepaken kami. Megati kami la ngasup melasken ras ndalanken sura-suraNdu, seh maka reh ceda doni enda i lebe-lebe mata kami. Alemilah kami, o Tuhan. Mari sisehken pingko-pingkonta ku adepen Dibata, alu radu ras kita rende arah kitab ende-endenta ibabai song leader. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mejuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, lah tetap cingkangku. Dosa enggo dem i bas pusuhku, si erbansa ndele ateku. Enggo bene pengarapen geluhku, ceda tuhu pusuh ras ukurku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, lah tetap cingkangku. alu mehamat, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosanta. Aku me Dibata si nepa doni enda alu dem kemulianKu. Aku setia man bandu. Perkeleng ateKu tetap rasa lalap, amin gia kam rusur ndabuh i bas dosa. Keleng ateKu la urak man bandu. Tetap Kupercayaken doni enda man bandu. Kualemi dosandu, janah Kubereken kengasupen man bandu, guna njagai doni enda. Ernalemlah man bangKu, sabap Aku me ulu gegehndu. I bas kita enggo ngaloken padanna, e maka kita rende arah kitab ende-endenta ibabai song leader. Malem dosangku mekelad megara, iselihkenndu menjadi bentar. Kam kap erbansa geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu si impar. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken mepeda. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Ukur pinter ras bujur nge pindondu, pusuh si getem ngena atendu. Temi pusuhku alu liasndu, gelah kupembarken min katandu. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken mepeda. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Perpulungen banci kam kundul. Seh me paksana kita ngongke Kata Dibata. Pengongken Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitab Masmur 139 ayat 1 seh 12, iogeken secara antiponal. I bas Daud nari. O Tuhan, enggo iujindu aku, janah ietehndu kerina kerna aku. Kerina si kubahan letehndu, i dauh-dauh nari enggo letehndu isi pusuhku. Idahndu aku, subuk aku sanga erdahin ntah ngadi. Kerina si kubahan ietehndu kap. Ope denga pe aku ngerana, enggo leben letehndu kai ateku kubelasken. Ikalewatindu aku, alu kuasandu ikawalindu aku. Bagesa penandaindu kerna aku, lanai terjaka perukurenku si e. Ku ja aku lawes, maka Aku pulah i bas kam nari? Ku ja Kukiamken maka Aku ndauh i bas adep-adepenndu nari? Adi nangkih Aku ku langit, enggo Kam i je. Adi Aku medem i bas doni kematen, Kam pe i je. Kune Aku kabang kempak matawari pultak, ntah ringan Aku i bas ingan si ndauh i matawari ben. I je pe Aku itaruhkenNdu, i je pe tanNdu si negu-negu Aku. Aminna kupindoken maka ikelewati gelap aku, ntah terang si lit i sekelewetku jadi berngi. Tapi gelap e pe labo man bandu gelap, dingen berngi ersinalsal man bandu bagi suari, suari ntah berngi seri saja nge man bandu. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 I bas jabu kami masing-masing, enggo ersikap kami megiken KataNdu. E maka Kam si ngajari kami, si mereken pengertin man kami, gelah iangka kami KataNdu si seh man kami i bas paksa enda. Ngerana dage Kam man kami kerina, sebab kami enda enggo sikap megiken Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu si badia enda, mari sibuka Alkitabta, padan Bagenda Kata Dibata man banta. Pepagina berkat Yesus ku Galilea. I Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Yesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Ken Musa i bas Kitab Undang-undang, bage pe si isingetken i bas Kitab Nabi-nabi. Gelarna Yesus. Ia anak Jusup i Nasaret nari. Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah sinehen." Asum idah Yesus reh Natanael ngidah Ia, ngerana ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu aku?" Erjabap Yesus, Ope denga kam idilo Pilipus enggo kuidah kam i teruh batang ara. Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Yesus man bana, "Perbahan Kukataken kuidah kam i teruh batang ara maka kam tek man bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si belinen asangken si enda." Jenari nina Yesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga, jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Terjeng jenda kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Erpagi-pagi enda, kita ndatken sada tema i bas ibadah Mingguta, e me kap Yesus Anak Dibata, Raja Israel. Tema enda adalah sebuah pengakuan yang keluar dari mulut Natanael ketika dia berjumpa dengan Yesus. Enda sada pengakun siapa sebenarnya Yesus. Ise kin Yesus e? Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus, i bas donita, pengakuan itu sangat penting. Pengakun e penting kal. Sebab itu menyangkut status kita, menyangkut siapa kita, dan menyangkut erga dirita. Ya. Jadi, e kap maka penting kal pengakun e man banta, sebab e menyangkut ise kita ras uga ka erga dirita. Bahkan adi i bas dunia anak muda, pengakuan ini juga sangat berpengaruh. Adi lit atena ngena, bicara uga pa pe enggo mehulina perbahanenna, dia menunjukkan rasa suka, dia menunjukkan rasa simpati, ya, enggo tuduhkenna uga ukurna, tapi kalau belum keluar kata pengakuan, enggo pe melala hal si mehuli ibahanna. Enggo pe melala icidahkenna tanda-tanda cinta keleng ate. Tapi ketika dari mulutnya belum keluar sebuah pengakuan, e lenga bo pasti. E masih diragukan. E maka mau-maun kita manusia padin si begiken kata-kata pengakun asangken perbahanen nyata. E la ndauh kal i bas kita. Ya. Pengakuan itu penting. Pengakuan itu kita butuhkan karena itu menyangkut diri kita. Siapa diri kita? Uga statusta. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, menyangkut pengakuan. Siapa kita? Ise kin kita? Ras menyangkut pengakuan siapakah Allah bagi kita? Em si orati kita i bas wari Minggu si badia enda. Adi i bas perikopta jenda ituduhken, uga Yesus milih ajar-ajar si pemena. Bagaimana Yesus memilih murid-murid yang pertama yang mengikut Yesus. Jadi tujun Yesus memilih ajar-ajar, tentu gelah Yesus enda banci ndilo, banci milih orang-orang si ndalanken ntah pe mewujudkan kerajaan Allah di bumi. Ngatakensa labo terbatas memang si 12 kalak ngenca. Tapi enda ikhususken, ya, secara khusus enda idilo guna jadi ajar-ajar untuk mewujudkan kerajaan Allah. Gelah icidahken ise kin Dibata e. Jadi Yesus memilih ajar-ajar gelah ajar-ajar enda jadi teman, jadi partner. Sejalan, satu visi, satu misi. Tentu la gampang, ya, adi kita secara manusia memilih orang-orang si sejalan sesuai ras visi misi. Ya, akap kami bage ka pe Yesus i bas milih ajar-ajar. La secara doni perkiraan, penilaian. Mungkin man banta, adi siidah uga proses Yesus memilih ajar-ajar yang ke-12, si 12 enda, siidah pribadi lepas pribadi, labo jelma si ukuren doni enda ipakena. Berbeda cara Yesus memilih. Adi kita memilih, misalnalah sibahan pertua diaken. I bas milih pertua diaken moderamenta enggo erban sada patron, e si man ikuten. Tapi si idah i jenda Yesus la lit, ya, seri banna cara ngelebuh ndilo memilih ajar-ajar. Berbeda ras unik. Janah em si jadi pembelajaren man banta i bas suari Minggu enda. I bas ia milih ajar-ajarna. E maka si idah i bas teks enda, bahwa i bas Yesus milih ajar-ajar si pemena enda, tentu sieteh kal bahwa sudah pasti sangat berbeda carata ras cara Yesus. Adi Yesus ia enggo nandai luar dan dalam pribadi ise kin si bakal ipilihna, terlepas dari orang itu sendiri. Apakah dia mengenal, apakah ietehna, ya, sejauh mana dirinya layak untuk dijadikan murid-murid Tuhan Yesus. Tapi si idah i jenda, Yesus nandai ajar-ajarna. Yesus tuhu-tuhu kal mengenal. Tidak ada seorang pun yang dapat menyembunyikan dirinya di hadapan Yesus. Tuhan e ietehna kita, melebihi dari kita nandai dirita. La lit ise pe bas doni enda si ngasup nandai diriku, nandai dirindu. Kam pe labo ngasup nandai dirindu. Tapi i bas teksta jenda icidahken bahwa Dibata ngasup ngidah, nandai. La lit si terbuni. La banci kita bersembunyi. Adi i bas ogenta ndai luar biasa pemasmur ngatakensa. La lit dalan kiam. Ku japa pe je lit Dibata. Ke mana pun pemasmur bersembunyi, di situ ada Allah. Ku japa pe. Sebab dunia alam semesta enda adalah Dibata. Jadiken saya maka la lit situhuna dalanta berpura-pura. La lit dalanta kiam. La lit dalanta, ya, bicara topeng siapai pe si pake, Tuhan pasti akan mengenal kita. Bicara rapi pe kita operasi plastik, tapi Tuhan pasti mengenal kita. Bicara si pake pe rambut palsu, tapi Tuhan tehna apai asli. E maka payo kal adi sigejap-gejapken, perban bage kin enggo itepa Dibata kita. Karena Tuhan memang mengenal kita. Adi kita bersembunyi, kalau kita berpura-pura, kalau kita memakai topeng, labo kita ngasup. Karena sebenarnya kita tidak dijadikan seperti itu. Karena Tuhan sungguh mengenal kita. Latih siakap adi sidalani nggeluh cebuni ras Dibata. Ya. Lit sada ilustrasi nina. Sekalak perbapan, 13 tahun dia bisa menyembunyikan kekurangannya. Bahkan ndeharana pe la tehna. 13 tahun kapndu, sekalak perbapan ndai berhasil menyembunyikan kekurangannya. 13 tahun. Ndeharana anak-anakna pe la tehna. Ya. Setiap keraben lit kesempaten enca ia mulih i bas dahinna nari, ia erjuma. Setiap keraben ia ku kedai kopi, e maka bas kedai kopi ndai ngoge koran ia, baca koran ia. E maka mulih ka ia ku rumah, bage seterusna. Kepeken perbapan ndai sebenarnya buta huruf. Dia tidak tahu membaca. Tapi setiap sore dia berpura-pura membaca koran. Setiap hari dia berpura-pura bahwa dia tahu. Tapi kedungenna lanai ia ngasup. Ya, sehingga suatu hari dia mengatakan yang sebenarnya. Sebenarnya dia adalah orang yang buta huruf. Banci sibayangken kapndu berpura-pura, ya, situtup-tutupi, tempa la lit ise pe si ngetehsa. Alangkah susahnya adi la kin kita bagi dirita, ya. Cuba min kapndu sibayangken adi sungkun kalak kita, "Enggo nde kam man?" nina. Padahal melehe kal kita ya, e maka ninta, "Enggo, enggo, enggo." Tersiksa kita. Padahal alangkah baiknya ndai sikataken, "Langa aku man." Kenapa mesti malu mengakui sesuatu yang terjadi? Dan itulah diri kita. Man manusia banci sibuniken. Tapi man Dibata ula kal cuba-cubaken sibuniken, sebab latih ras labo kita ngasup mbabasa. E maka sinen i jenda i bas memilih Pilipus bage pe Natanael sebagai ajar-ajar si pemena si idah i jenda. Bahwa Pilipus ras Natanael situhuna kal adi melala kita ngoge kerna Kata Dibata. Labo situhuna ia mengenal siapa Yesus itu secara jelas. Mungkin hanya megi-megi saja. Ya. Labo pernah ia jumpa ras Yesus petala-tala. Dia belum pernah memiliki kesempatan berjumpa dengan Yesus. Mungkin hanya ibegina. Mungkin hanya berita-berita ngenca ibegina. Jadi, i bas situasi enda rentan kal bahwa penilaian Pilipus ras Natanael siapa Yesus itu bisa saja salah. Adi hanya terjeng si begi-begi, adi hanya terjeng kita begiken berita, kita bisa mereka-reka. Kita bisa meraba-raba. Lalah bage, lalah bage. Kita belum pernah dekat, apalagi kita belum pernah bertemu. Tapi perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas keterbatasan pengenalan akan siapa Yesus si idah i jenda, erlajar kita wari enda, Yesus mengenal kita, tapi kita tidak mengenal Yesus. Apa yang dilakukan Yesus di sana? Supaya Yesus banci ndatken ajar-ajar, guna banci satu jalan, sevisi, semisi, guna mewujudken kerajaan sorga bas doni enda. Uga Yesus ndilo dua kalak enda. Enda nge perlu sinen i bas teksta sekali enda. Adi sinen Pilipus, si pertama kal si idilona adalah Pilipus, adi siperdiateken teksta ayat 45. Kai nina i je? "Mari ikutlah aku." La melala keterangen si banci sidat i bas teksta enda, saja ngenca Pilipus enda ia adalah sekalak nelayan, ya, sekalak si dahinna adalah nelayan, penangkap nurung ikan. La melala si idah informasi arah teksta, uga percakapen si lebih ndauh antara Yesus ras Pilipus. Tapi si itekanken oleh Johanes i bas teksta adalah perkataan dari Yesus, "Mari ikutlah aku." Janah respon Pilipus pe la melala si idah, saja ngenca i bas ayat selanjutna, i bas ayat 45 i je si idah, jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras ia." Ngatakensa maka Pilipus ngueken pendilo si isehken oleh Yesus. Padahal langa pernah ia jumpa secara langsung. Pengenalan Pilipus akan Yesus pun sangat terbatas. Tapi kai si terjadi kira-kira maka bage Yesus ngatakensa, "Mari ikut aku"? Nggit langsung Pilipus enda. Ya. Adi si pernah ioge kami kerna siapakah Pilipus? Je ia sekalak pendahinna nelayan, berarti adi penangkap ikan, sehari-harina lebih banyak di pelabuhan, lebih banyak di pantai. Tentu kehidupan di pelabuhan adalah kehidupan yang keras. Pada waktu itu kehidupan ataupun status orang-orang sebagai nelayan adalah status yang tidak terlalu dipandang. Bahkan statusna e banci ikataken orang-orang yang keras, orang pasaren, preman je teremen. Engkai maka minter iikutken Pilipus? Mungkin saja si pernah ioge kami adalah Pilipus enda kurang iergaken, kurang diterima, baik di masyarakat juga di tengah-tengah keluarga. Erkiteken pendahinna. La iteki, la terteki, sebab lingkungenna si erbahansa ia bage. Kurang iergaken. Ya. Mungkin Pilipus enda adalah orang yang memiliki keahlian, tentu saja i bas keahlianna sebagai penangkap ikan. Atau mungkin lit keahlian-keahlian si deban, tapi la pernah ibegiken kalak, la pernah kalak ndilo, bahkan la pernah kalak mindo penampat Pilipus. Mindo pendapatna, uga pendapatna kerna sada-sada hal. Mungkin Pilipus enda adalah orang yang diabaikan erkiteken situasi kegeluhenna. Kitik akapna bana. E maka, bage lit sekalak si ngatakensa, "Mari ikutlah aku." Coba sibayangken adi sedekah enda akapndu lo diate kalak kita. Kita pe merasa diri kita tidak berarti. Ya, kailah aku enda. Ya, aku rusur bage. Ya, lit dahin-dahin bas gereja tenda. E maka isungkun secara pribadi perpulungen tenda. Mejuah-juah, Bang. Bagenda-bagenda kap rencana runggunta, e maka pindoken kami, uga nggit kam jadi ketua panitia. Ih, aku enda kailah, aku enda pendeta. Bagenda, bagenda, bagenda. Ya, merasa diri tidak mampu, merasa diri tidak akan sanggup. Siapakah kita untuk melakukan pekerjaan Tuhan? Tapi siidah i jenda uga cara Yesus, "Mari, ikutlah aku." Mungkin sedekah enda enggo melala kal waktu si ipakeken oleh Pilipus bahwa tidak ada yang peduli man bana. La lit kalak si nulihken ia. Ia bage-bage saja kehidupan enda. Tapi ketika Yesus berkata, "Ikutkenlah aku," Yesus memberikan rasa percaya diri. Yesus ngakui bahwa kam layak ngikutken aku. E maka minter penerimaan yang diberikan oleh Yesus kepada Pilipus luar biasa efeknya. Itu akan membuat dia tidak berhenti. Ya, la ia ngadi i bas penerimaan Yesus man bana ndai, e maka minter ijumpaina temanna Natanael. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Jumpaina Natanael. E maka reh nina man Natanael i bas ayat 45, "Kami enggo jumpa ras Ia." Ya. "Kami enggo jumpa ras Ia si isingetken Musa i bas kitab Undang-undang, bage pe si isingetkenna i bas kitab nabi-nabi. GelarNa Yesus." Natanael. Natanael ia sekalak kalak Israel, kalak Jahudi. Adi situasi Natanael si pernah ioge kami, ia adalah kalak si situhuna setia i bas erdibata. Tetapi erkite-kiteken situasi, erkite-kiteken keadaan pada waktu itu, ia rendah diri. Rendah diri erkite-kiteken ia sekalak kalak Israel, adi kalak Israel, apalagi kalak Nasaret. Nasaret enda melala kal isu negatif. Selain ia dicap sebagai ingan pemberontak man Roma, Nasaret enda e me kap sada kuta si la lit kai pe je si banci ibanggaken. E maka pas kal bagi ayat 46, banci kin si mehuli reh i Nasaret nari. Coba kita bayangkan, Natanael enda ngenen dirina pe la ia bangga. Ngenen dirina pe la akapna meriah. Ya, betapa melelahkan hidup adi ngenen dirita pe lanai bo kita bangga. Ngenen ise nari kapndu kita bangga adi ngenen dirita pe kita kecewa. Kecewa ia sebagai kalak Nasaret, kalak Israel. Kecewa ka ia i bas ngenen situasi pada waktu itu. Apalagi dia melihat, mendengarkan, melihat perilaku pemerintah nandangi kalak Jahudi. Apalagi dia melihat memang di Nasaret tidak bisa melakukan apa-apa. Ya. Dia termakan, ya, isu si situhuna labo bage kal, tapi em si merasuki. Ya, sehingga tidak ada kebanggaan hidup. La lit sura-surana, la lit ia semangat bas ndalani wari-warina. Bage-bage saja kegeluhen enda. Ya. Dalani seh ja kari. Ya, seperti itulah kehidupan Filipus. Bage pe Natanael. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Natanael ras Filipus adalah orang-orang si kegeluhenna terpinggirkan. Kegeluhenna si la idiate. Ya. Banci sibayangken dua kalak enda adalah dua orang si ndalani kegeluhen bage-bage saja. La pernah kalak nungkun kai sura-surana. La pernah lit kalak ngoratisa kai atena ibahan man bana. Malem kal ate, adi kegeluhen enda lit kalak si nungkun man banta, kai kin atendu ibahan man bandu? E maka adi sekalak pernanden si sentabi sangana natang tuah, dahndu reh kalimbubu maba nakan isangkepi. E maka isungkun me sura-surana. Tapi sayang sekali, tupung bage ka ngenca isungkun sura-surana, kenca ia sehat, kenca ia melahirken, e lanai ka sungkun. Sampai seterusnya. Tupung si ndai ngenca isungkun bage kira-kira. Pasti malem kal ateta adi isungkun kita kai sura-surata. Mau seperti apa yang kita lakukan kepadanya? Uga maka malem atendu kubahan. Ya, mungkin adi kita bas jabu-jabu, ya, man ndeharata, man perbulangenta, bicara lit kap ndu la kita siangkan, e maka sikataken man bana, "Uga atendu aku man bandu? Uga sura-surandu kubahan man bandu?" Itu adalah penerimaan yang luar biasa. Ya. Si erbahansa maka meherga denga siakap. Adi Natanael ras Filipus la lit kalak si ningetken bage. Tapi Yesus tehna kal. E maka nina Yesus man Natanael, "Enda me kalak Israel si asli." Padahal selama ini Natanael sudah meragukan siapa dia. Tapi ikataken Yesus, "Enda me kalak Israel si asli, la lit palsu i bas ia." Hanya Yesus yang mampu menerima Natanael apa adanya. Uga ia litna. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Doni enda labo lit kalak si ngasup ngaloken kita uga litna. Adi pernah ioge kami teori kepemimpinen, la mungkin kerina kalak banci mendukung kita, setuju dengan ide kita. Bahkan si paling melala si memihak kita itu adalah hanya 10%. 10% ngenca si seide ras kita. Si 10% nari, e adalah yang menjadi, dalam tanda kutip, lawan kita. Uga kin maka kalah kita, uga kin maka teridah kekurangen, e ka kin rusur dahinna si 10% ndai, e la terpungkiri. Ya. E maka si 80% nari sebagai penonton, bagi sanggar uruk-uruk. Kuja angin, kuje. E maka ula ka latih siakap adi la kerina kalak ngidah kai si ibahan kita. Sebab berdasarken teori memang bage kin. 10% ngenca ngidahsa. Saja ngenca tugasta adalah uga kita mengalihkan yang 80% tadi tidak menjadi 10% yang membuat masalah. Tapi paling tidak dia bisa melihat apa yang kita lakukan. La lit jelma, la lit bas doni enda si ngasup ngangkai kita, si ngasup menerima kita. Ula si keriken waktuta bas doni enda untuk nampil-nampilken bana, gelah ipuji kalak. Ula si pakeken waktuta guna banci ncidah-ncidahken ukurta. La pe si cidahken, la pe si bereken, Dibata ngidah kai si ibahan kita. Bahkan bicara si cidah-cidahken, ya, latih siakap berjuang, maka idahna kal uli ukur kue ateta. Janah i bas waktuna kepeken la ka idahna, e pasti kita kecewa. Latih siakap. E maka adi jelma si bage dungna ngidoi ia. Kita megati kal ngidoi, aku pe ngidoi. Enggo bage kal kuban, tapi masa la idahna? Enggo latih siakap erkiteken kita ngidoi. Kita menuntut. Mari kita erlajar arah kai si ilakoken Yesus, yang akhirnya membuat Pilipus ras Natanael benar-benar disadarkan. Penerimaan Yesus, pengangkan si ibereken oleh Yesus man Pilipus ras Natanael, itu membuahkan sesuatu pengakuan yang luar biasa. Ayat 49 katakenna, "O Guru, Kam kap Anak Dibata. Kam me Raja kalak Israel." Padahal sebelumna, la padah ngenen Yesus, ngenen dirina pe ia kecewa. Ngenen dirina pe la teralokenna, bagaimana mungkin dia bisa menerima Yesus? Tapi erkite-kiteken keleng ate, penerimaan, cinta yang diberikan oleh Allah kepada Filipus dan Natanael membuat Natanael mengucapkan, memberikan sebuah pengakuan yang luar biasa, si e jadi temata i bas paksa enda, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kalak si nggejapken maka ia ikelengi Dibata, e kepeken ngenca ngasup ngkelengi kalak si deban. Sekali nari, kalak si nggejapken maka ia iterima, ikelengi, orang yang merasakan dia sangat dicintai oleh Allah, kepeken e ka ngenca, e kepeken ngenca ngasup membuat kita untuk mencintai orang lain. Labo kita ngasup engkelengi kalak si deban, adi la kin lit penggejapen i bas kita, adi kita enda enggo ikelengi oleh Dibata. Pilipus ia ialoken Tuhan i bas kekurangen. Di antara sekian banyak penolakan yang selama ini dia alami, sehingga dia langsung menjumpai Natanael. Dia tidak diam, tapi dia bergerak i bas nehken berita. Bage enggo idilo Yesus ia, ban riahna ukurna, sebab ia enggo ialoken oleh Yesus, la ia kem. Tapi minter ibagikenna, minter ia bergerak cepat. Ijumpaina Natanael guna ngataken maka ia enggo jumpa ras Yesus. La terbunikenna. Tandu megati kal i bas kegeluhenta. Baik bas si jelasna kal bas PJJ. Adi siukur-ukuri kal, adi bas kita PJJ, tik nari, minggu si reh kita enggo ka masuk ku bas PJJ. Engkai kapndu maka mesera kal siakap nuriken penggejapenta kerna bahanta? La bagi Pilipus enda. Ia bage enggo ibegina, bage enggo tehna sada pengangkan si benar, dia bergerak cepat, minter, lar pagi-pagi. Kadang-kadang kita bingung. La sieteh kai man turinken. Coba sibayangken, la sieteh nari kai man turinken kerna teksta, kerna kata Dibata. Kami pernah begi kami, bas enda enggo pernah kuataken, bas pelatihen guru KKR Bandung Barat enda, Pertuata Analgin pernah ngataken sanina bagenda. Aku menarik kuakap. Uga akapndu perasaanndu nina, adi lit kalak si kagum kam kerna ia, ya, ntah sekalak jelma kagum kita, artina adi bas media sosial kita mengikuti, jadi pengikutna bage kira-kira. Seseorang yang kagum, seseorang yang kita idolakan, pasti adi lit kalak encakapkensa kerna ia, kita langsung nyambung. Ya. Kita langsung nyambung. Karena dia adalah idola kita. Dia adalah orang yang kita kagumi. E maka kepeken, aku kutarik kesimpulan, adi la kin kita kagum man Yesus dengan segala yang Dia lakukan dalam kehidupan kita, adi la kin Yesus e menjadi idola kita dalam tanda kutip, bukan hanya kita sebagai fansnya, tapi itulah benar-benar jadi panutan kita, mesera nge siakap nurikenca kerna Ia. Atau banci saja i bas kita nuriken kerna Ia, itu hanya perkataan biasa. Tidak ada kekuatan, tidak ada kuasa di ketika kita mengatakan. La erbuah. E maka memang harus memang tuhu-tuhu kel, ya, sigejapken bahwa Dibata e adalah Tuhan, sitandai Ia, Dia adalah orang yang benar-benar kita cintai, kita idolakan, kita kagumi, e maka alu spontan, tanpa disuruh. Ya. Kita tetap bercerita, kita tetap nehken kata Dibata, ya, pengajaren-pengajaren kerna Tuhan Yesus. Banci kap sinen, di antara sekian banyak percakapen, jumpa kita, jumpa kam, ya, ras perpulungenta, ya, sesama kita kalak si erkiniteken misalna, ntah bas kerja-kerja, ntah bas sada ingan. Ya, enca 15 menit, bicara lit kin perjumpan ndai 2 jam, 15 menit pertama, okelah kita ngerana soal keadanta, uga situasita, sehat-sehat, keluargata, ras. Tapi 15 menit kemudian, apakah yang kita bahas di sana? Litlah gia sitik kal sicakapken kerna kiniteken. Ya, tersinget ntah lang kita kerna kiniteken, kerna Dibata, ntah kita enda lebih banyak, ya, membahas tentang isu-isu. Banci saja. Tapi apakah isu si hadir man banta i bas kegeluhenta enda, la enda sikaitken? Ya, aku mehuli kang kuakap, bangga ka aku adi Bandung Barat enda lit piga-piga kita perpulungen. Kenca kita ercakap, pasti ibabaina kita ku bas ingatan kita kerna Tuhan. La kueteh perban aku pandita, mungkin tah mehangke ka ia la ercakap, la singgungna kerna si e. Tapi yakin aku, e la terbuali. Itu akan spontan. Sehingga dengan kita bercakap, ercakap ras ia, la hanya pengalaman secara doni sidatken, tapi pengenalan kita akan Tuhan senantiasa disegarkan dengan kita berbicara dengan Dia. Itu karena pengenalan kita akan Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas paksa enda, i bas Kata Dibata si enggo seh man banta, enda ngingetken kita maka adi kita benar-benar nandai Dibata, ras adi tuhu kin siakui bahwa la lit banci sibuniken i bas kegeluhenta ras Dibata. Sebab bagi si ikataken Yesus ndai man Natanael, "Uga penandaindu kerna Aku?" Mamang ate Natanael, "Bagaimana mungkin Yesus bisa mengenal aku padahal kami belum bertemu?" Mamang atena. E maka reh nina Yesus, "Ope denga kam idilo Pilipus." Ya. "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo kuidah kam teruh batang ara." Kepeken perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, ternyata Yesus sudah lebih dahulu melirik Natanael sebelum memanggil Pilipus. Sope idilona Pilipus enggo leben kepeken inenna Natanael enda si sangana kundul-kundul teruh batang ara. Kundul-kundul batang teruh ara e, e nuduhken maka lolah-lolah. Ya, Pustaka Si Badia melala ngatakensa kalak si kundul teruh batang ara, nuduhken si idah i bas turi-turin. Ya. Bas Pustaka Si Badia, e nuduhken keputusasaan. Ope denga kam idilo Pilipus, enggo kuidah kam. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Natanael si putus asa, si rendah diri, bahkan malu dengan keadaannya, tapi Tuhan tahu cara mengangkat, ngergaken, memartabatken Natanael i bas kerina situasina. Teh Tuhan kerina. Dibata ngenca ngasup ngangkatken kita si terbatas enda, si kekurangen enda menjadi sempurna i adep-adepen Dibata. E maka lanai lit dalan-dalanna kita enda guna ngenen kekurangenta. Ya, guna ngenen kekurangen-kekurangen si lit. Janah si pentingna kal, tentu sebagai kita manusia, adi lit kita ersura-sura guna geluhta lebih baik, keluargata lebih baik, gereja, pelayanan kita lebih baik, pasangan kita lebih baik, anak kita lebih baik, sebab eng sura-surata. Pasti kita kerina enda ersura-sura maka orang-orang di sekeliling kita lebih baik. Anakta pe mehuli min, jadi anak si mehuli min. Teman geluhta pe bage, angkana min, mehuli min ia. Bas pendahinta pe bage dengan rekan kerja kita. Pendahinta pe mehuli min, pelayanan kita, gerejata enda pe. Adi banci mehuli min. Bali ras Yesus ndai. Yesus ersura-sura pasti gelah doni enda nandai ia. E maka ia ndilo ajar-ajar si 12 kalak. Kita pe pasti bage. Kita pasti mengharapkan bas tahun enda kari kehidupan kita lebih baik. Ekonomita lebih baik, kesehatan kita lebih baik, terutama orang-orang di sekitar kita. Pasti kita berharap lebih baik. Mereka berubah dan kita berusaha untuk melakukan perubahan. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Yesus ngajarken kita maka kari reh pengakun bagi Natanael ndai, "Kam me Guru, Raja Israel, Anak Dibata." Itu adalah sebuah pengakuan yang baik. Ateta pe kita ndatken pengakun. Pengakun dalam erti lit perubahan i bas hal-hal si iarapken kita. Adi ateta lit perubahan, adi ateta lit pengakun orang-orang di sekeliling kita, mari kita ngusih kai si ilakoken Tuhan Yesus. Yesus mengubah orang lain itu tidak dimulai dengan hal apapun, tapi Dia memulai dengan dirinya. Dia memulai dengan dirinya. Mengubah orang lain dimulai dengan mengubah diri kita sendiri. Adi iarapkenna datna ajar-ajar si mehuli, si sada visi, sada misi, leben ia ngelakoken keleng ate, penerimaan, cinta kepada Pilipus dan Natanael. Leben ia ngaloken uga dirina. Mari lakukan yang terbaik. Kai si ateta si ibahan kita. Kalak si ngecapken ikelengi Dibata ia, e kari maka ngasup engkelengi kalak si deban. Kalak si ngecapken ialoken Dibata ia i bas kerina keberdosanna, e nge kari kalak si gampang, si ngasup memaafkan. Tapi sebalikna, kalak si la ngecapken maka ia ikelengi Dibata, asa ndigan pe sulit ia engkelengi kalak si deban. Kalak si la ngecapken maka ia ialemi Dibata dosa-dosana, e nge kari asa ndigan pe dia tidak mampu memaafkan orang lain. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari silakoken kai ateta si ban si mehuli i bas sada tahun enda, perbaikan-perbaikan dalam hidup. Tapi mari kita memulai dalam diri kita. Dirita lebe si ubah. Dirita lebe si pekena-kena. Aloken lebe keleng ate Tuhan e. Aloken lebe pengalemen dosa i bas Tuhan, gejapken e. E maka kari kam ngasup ngaloken kalak si deban. E maka kari kam ngasup memaafken kalak si deban. Tidak akan pernah, ya, selesai, ya, dalam arti tidak akan pernah keluar dari mulut anak kita hal-hal yang baik. Labo pernah kari ndarat pengakun arah perpulungenta maka Dibata e mehuli adi kita kin serayan. La lebe nuduhken maka keleng ateta perpulungen e. Labo mungkin ndarat pengakun arah pasangenta maka kita adalah kalak si mehuli adi la kin leben kita nehken kiniulin e man bana. Karena cinta keleng ate akan bergerak melebihi skill apapun di dunia ini. Leben keleng ate e erdahin asangken kai pe keahlin si lit i bas kam. Itu hanya teori. Tapi adi keleng ate, cinta akan bergerak, akan menggerakkan. Bagi Pilipus ndai la tertimena, tapi minter kal tergerak ukurna guna meritaken. La ia mekisat meritaken. La ia bosan-bosan, la keri-keri kiniulin Tuhan si man turinken. Enda sada pengakun si luar biasa man banta. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage sidalani wari-warita. Mari kita ubah diri kita lebe, e maka kita kari ngasup mengubah doni enda. Janah gejapken keleng ate Tuhan, si la banci kai pe si ibuniken, ras yakinlah, uga pe keberadanta gundari, Tuhan la menolak kita, tapi ngaloken kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. I bas kami turah sada pengakun, maka Kam kap Dibata, Raja, si memimpin kami. Kam adalah guru, si la erngadi-ngadi mereken pemeteh, si la rugi-rugi mereken pemeteh man kami. La hanya Kam ngenca ndatken pengangkan si payo kerna kegeluhen enda, tapi Tuhan membagikan ilmu e man kami. Uga gelah maka tahan kami nggeluhken geluh kami i bas doni si la iangka kami. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Dalani kami kegeluhen kami, wari-wari kami, dem alu kepercayan diri si rehna i bas Kam nari. Anem gia doni enda la ngaloken kami, tapi Kam Tuhan Bapa kami, sungguh-sungguh gejapken maka kami meherga i adep-adepenNdu. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis, siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipesikap persembahenta. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, Epesus 1 ayat 11 seh 12, "Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura, gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata." I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 171 ayat 1. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasun-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Seh paksana kita ku bas pertoton sapaat. Ibereken lebe kesempaten man banta, mari kita lebe ertoto secara pribadi man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan, i bas kerina keberadaan kegeluhen kami, Kam nandai kami, lebihen asangken kami nandai diri kami. La lit si terbuni i adep-adepenNdu. Kuga kecibal kegeluhen kami. Bagi si seh sura-sura kami, si erbahanca malem ate kami. Ntah pe bagi si ceda ukur kami, erkite-kiteken situasi kegeluhen kami. Apakah erkiteken keadaan geluh kami, keadaan situasi kami, tehndu seh ku bas pusuh perukuren kami. Tapi i bas si e kerina malem ka ate kami, maka situhuna Kam la pernah nadingken kami. Ku japa pe kami tetap iarak-arakNdu. Ku japa pe kami, Kam tetap lit i je. E maka malem ate kami erdibataken Kam. Janah tetaplah berekenNdu kiniteken si paguh man kami. Gelah i bas kerina situasi kegeluhen kami, la enda meragukan kami akan kuasa Tuhan, akan keleng ate Tuhan man kami kerina. I bas persembahen si enggo ipepulung kami, Tuhan si masu-masu, gelah enda pe jadi bagin i bas kami pembarken kerna beritaNdu si meriah, terutama i bas situasi pandemi enda. Kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami, Tuhan, ngajari kami, gelah ngasup kami makekenca bagi si ngena ateNdu. Totoken kami kerna kerina perpulungenNdu si hadir i bas ibadah Minggu kami. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenNdu i japa pe ringan. Erkuasa Kam i bas kegeluhenna. SampatiNdu ia i bas kerina pergumulen si lit. BerekenNdu tetap semangat i bas ndalani wari-warina. Tetap Kam si mereken kiniteken si paguh. Maka i bas situasi si apai pe, kami tetap mengandalken Tuhan, melibatken Tuhan i bas setiap perencanaan kegeluhen kami. Bapa si di Surga, totoken kami pe kerna kesehaten kerina perpulungenNdu. Tuhan tetap si mereken kesehaten kejuah-juahen. Anem gia situasi si erbahanca aru ate kami. Tapi Adi kami ernalem nandangi Kam, tek kami, iberekenNdu kemampuan man kami untuk melakukan bagian kami sebagai manusia. Tetap menjaga kesehatan, mengikuti protokol kesehatan. Ras tek kal kami, i babo si e kerina, Tuhan pasti melakukan bagian si Kam ngenca ngasup ngelakokensa, jaga kawali kami. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerna pendahin perpulungenNdu, Tuhan si masu-masu. La putus asa, tapi tetap semangat kreatif i bas ndahiken si paksa enda. Bage pe kerna persekolahen anak-anak kami, berekenNdu ketutusen ate, kemampuan. Gelah i bas situasi enda pe ia tetap banci nehken tanggung jawabna. Bage pe totoken kami kerna anak-anak kami Permata, si seharusna rikutken usiana enggo min ndatken teman nggeluh. Enda pe kerina iendesken kami. Justru i bas situasi enda pe, la kami erngadi ertoto. Maka i bas waktuna, Tuhan mereken teman nggeluh si payo, rikutken si ngena ateNdu, gelah i bas perjumpanna ras temanna nggeluh, kegeluhen anak-anak enda lebih baik i adep-adepen Tuhan. Totoken kami pe kerna pendahin pelayanen si isehken gerejaNdu i bas piga-piga minggu enda. Khususna kerna Pekan Penatalayanen si ibahan kami mulai kari berngi seh ku bas wari Sabtu. Tuhan si masu-masu kami kerina perpulungenNdu gelah banci muat bagin ngikuti Pekan Penatalayanen enda alu mehuli. Bage pe kerna rencana lakon persadan si badia i bas wari Minggu si reh enda, i bas nutup Pekan Penatalayanen enda. Tuhan si pesikap kami, si pesikap runggun guna ngelakoken lakon persadan si badia enda alu mehuli. Bage pe itotoken kami kerna rencana perjumpan tahun baru pengurus Mamre Runggun, si ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 23 Januari enda. Tuhan si masu-masu, gelah kerina pengurus Mamre Runggun ras pengurus Mamre Sektor banci hadir i bas perjumpan enda, i bas mengevaluasi bage pe i bas ngerencanaken dahin-dahin Mamre. Bage pe itotoken kami kerna rencana pemasu-masun anak kekelengen kami Regina Putri Lauren Beru Ginting, ras kekelengen kami Beni Wijaya Sembiring Nababan, si ilakoken i bas tanggal 22 Januari enda. Tuhan si masu-masu persikapen kekelengen kami enda si dilaki ras si diberu, kerina keluarga ras sangkep nggeluh. Arapken kami, acara enda banci erdalan alu mehuli, keriahen kemalemen ate banci igejapken keluarga pekepar. Bage pe Tuhan, totoken kami kerna kekelengen kami keluarga Doanta Ginting, perpulungen Purwakarta. I bas Kam enggo mereken anak ku tengah-tengah jabuna, si tergelar Jeire Jorena Aginta Ginting. Tuhan si masu-masu anak si mbaru tubuh enda. BerekenNdu kesehaten, berekenNdu kejuah-juahen, perkembangen pertumbuhen si rehna i bas Kam nari, si erbahansa anak si mbaru tubuh enda sehat mejuah-juah. Bage pe nande cepat pulih i bas kesehatenna. Keriahen kemalemen ate jadi sikerajangen keluarga enda, maka igejapkenna enda kerina i bas pemere Dibata. Maka reh ngasupna ia ngataken bujur, arah pendahin, arah kai si ilakokenna, erbahansa jabu enda pe terpuji gelarNdu. Bage pe itotoken kami kerna rencana pemasu-masun kekelengen kami Asri Beru Tarigan ras Niko Barus perpulungen Purwakarta, si ilakoken i bas Sabtu 23 Januari enda. Tuhan si masu-masu anak kekelengen kami enda, pesikapNdu pusuh perukurna, i bas ia ngaloken kegeluhen si mbaru i bas perjabun. Kerina persikapen Tuhan si masu-masu. Keluarga pe pekepar Tuhan si masu-masu. BerekenNdu kesehaten, keriahen ukur, i bas ia ngaloken pemereNdu enda. Bage pe Tuhan, totoken kami kerina pertua diaken serayan si melayani Kam, baik Bandung Barat bage pe Purwakarta. Tuhan si masu-masu kami kerina. I bas kerina pendahin pelayanen si idahiken kami, erbahansa terpuji gelarNdu, La erbosan-bosan kami guna nuriken kerna Kata Dibata, ngataken man perpulungenNdu, melayani i tengah-tengah perpulungen anem gia i bas situasi, i bas paksa enda. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami, maka i bas wariNdu si badia enda, piga-piga perpulungenNdu enggo nehken persembahen pengataken bujur. Totoken kami kekelengen kami si la tersinget gelarna, bage pe keluarga naras Bapa Rendi Purba. Tuhan si masu-masu, i bas tiap persembahen si enggo iendesken, terpuji gelarNdu, la ia kekurangen, anem gia ersembah nandangi Kam, tapi tetap iberekenNa pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Meriah ukur kami, i ja i bas sada minggu enda iberekenNdu tambahen umur, nandangi kekelengen kami, e me kap Karina beru Tarigan, Christopher Tarigan, Nilawati beru Sitepu, Karisma beru Tarigan, Nande Angel Ginting beru Sinukaban, Praja Tarigan, Erlando Bangun, bage pe Nande Diego beru Ginting. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, i bas bertambah usiana, bertambah-tambah pengangkan ras penggejapen kerna kehadiren Dibata ku tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Bapa, i bas sada wari enda melala denga kal ate kami si ipindo kami nandangi Kam. Tapi tek kami maka Kam kap Dibata si ngasup ngangkai ras mereken si mehuli katawari paksa pe man kami. Maka ajari kami maka sepanjang wari enda ipakeken kami pemereNdu e arah pengerana perbahanen bage pe cara kami rukur untuk si mehuli si ngena ate Tuhan. Janah kami kerina si enggo muat bagin i bas ibadah enda, i bas kerina si ertugas, Tuhan si masu-masu pelayanen kami. La sempurna Tuhan, tapi Kam si menyempurnakensa. Bujur Bapa, alemi kerina kekurangen, sela lepas si ibahan kami, gelah ola tondel perkuah ateNdu man kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari situtup kebaktinta i bas wari Minggu si badia enda, sisehken perpadanenta man Tuhan. Dibata nepa kam alu tempasNa, gelah kam ngasup jadi temanNa guna njagai ras pekena-kena doni enda. Bujur Tuhan, i bas kepercayanNdu man kami, erpadan kami guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Kerina ibereken Dibata man bandu, gelah kegeluhenndu pe jadi mehuli. Ateku tetap njaga kiniulin Tuhan si enggo isuankenNdu i bas diringku. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 327. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas deleta pe susah, Ia mereken dalan pulah. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Pekena-kenalah doni enda, ingetlah maka Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Turang ras senina, kebatinta enggo dung, sope denga sitadingken inganta enda, mari dage bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepada-Mu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Yesus, Yesus, Kau ber Hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Oh, Yesus, Yesus, Kau segalanya bagiku. Kau segalanya.